Lapau Baruah. Lapau Baruah. Yeah, bitch, you got me fucked up. I don't know what's up. Pour that shit in my cup. We bout to turn up. Crank this shit up so loud. Sounds like we're sold out. In front of a whole crowd. We lose control now. Y'all take this shit too personally. Everybody got a different version of me. Everybody gotta be learning from me. Everybody wanna be working with me. And I feel like there's uncertainty and urgency to find out what you wanna be. But honestly, we change our minds constantly. So stop and breathe to find out who you wanna be. Assalamualaikum sanak, baliak liak di channel Brahman B. Jadi kini awak ka manaiak layang sanak. Ko lah hari kalimo festival layang sanak. Di hari Minggu tepeknyo ko. Di awak sampai di lapangan sanak. Ko lagi bagantang pandang sanak. Ka manaiak layang awak sanak. Tu sanak, layang awak lah dianjuang dek si Ferry di situ. Baa kajadiannyo, sabalum awak lanjut atau awak naiak layang ko sanak, di-subscribe channel awak dulu sanak, untuk mandukung channel awak ko supayo terus berkembang sanak. Jadi sanak, layang wak lah naiak. Ko wak lagi manunggu ka pancang sanak. Balayang elok-elok masuak. Kalau tibo dalam ladang, surang yang masuak ka dalam. Tim Palestina sanak, sadang naiak layang lah. Nan kapatang sanak. Jadi, layang wak alah naiak lah mantap sanak. Ko joki ni sanak. Si Peri joki magang dari STM sanak. Ini awak celeh sanak. Yang warna putiah polos tu. Jadi di siko lai mantap sanak. Kalau putuih layang, ko ado pasukan wak sanak, untuk mangaja layang, manyalamatkan. Sanak. Sasak bocil sanak. Jadi layang wak yang celeh lah naiak sanak. Ko. Ini yang putiah sanak. Tingga mambaok ka pancang lai. Ko joki wak sanak, Bang Noik ciek. Tu joki magang baduo sanak. Ko. Ko, stokan magang celeh sanak. Baa ko Bang, naiak lai. Dari ma Bang baok layang ko? Oh, dari ko, dari abang ko dari Sikilir ko sanak. Apo namo layang abang? Lapau Baru ah. Lapau Baru ah. Tim Lapau Baru sanak. Layang warna merah putiah. Tan, tan. Masuk juga es ya. Ma. Wah, yang ka bali es ko sanak ah. Ado tukang es kan jua. Ado tukang es kayak kalau awih di siko. Ado tukang es kan. Taraju ni kewak kacang. Tukang es berang-berang lo. Ya oi, ya oi. Capek, capek, capek. Yang banyak lo. Capek lah. Di hari kini, hari Minggu ko, layang lumayan banyak naiak sanak. Ko bantuak sanak ah. Pol hari kini ko duo bukak sanak. Di ko pol duo masih ado layang sanak. Tuak sanak, pecandu layang pereh. Bobok lah layang tu lah sanak. Ka desa awak ko, Desa Koto Marapak sanak. Pariaman Timur. Bobok lah layang tu ka siko lah sanak. Untuk mandapekkan hadiah utama satu ekor sapi sanak. Pol hari ko duo bukak. Pol A cek, pol B cek sanak. Tukang aia lah berang sanak. Kok kawih ke sanak di tangah sawah ko, ko ado aia. Tukang aia kini delivery sanak. Ko pol celeh sanak. Di suduik tu sanak. Kaja, Cil. Lanjut, lanjut. Jadi, mati hitam. Timunyo. Alah, barang kayak tukang aia lah sanak. Jangan haus, jangan haus. Bocil penyelamat layang sanak. Wah, bar. Jadi sabanta ko layang manggaripiak sanak. Tingga tali je lah. Mencium tanah. Mencium tanah lah. Lah dapek, eh. Jadi, liang awak mangaripiak di sabaliak batang aua ko sanak ah. Ah, tu sanak ah, layang ah. Dari siko. Ah, tu putiah-putiah sanak ah. Tahu ah kejadian ko. Antah putuih, antah patah. Ah, itu dari video ko sanak. Jadi aman sanak, kalau layang putuih, ah, lai ado yang manyalamaik-an. Adiak-adiak ko lah siap untuak mangaja layang sanak. Nah, jadi kayak itu sanak, kalau layang putuih, ha, lai ado bocil manyalamaik sanak. Ha, adiak-adiak ko lah siap untuak mangaja layang. Lelok kanai tapi tu. Alhamdulillah sanak, layang awak lah sampai salamat di bawah adiak-adiak tadi sanak. Ah, lai indak cabiak doh. Mantap bana sanak. Ya, kok ka dinaiakan, dinaiakan dek sanak, kok indak, ditahan dek sanak. Nah, caliak situasi beko dek sanak. Antah dinaiakan antah indak. Yo, awak baliak ka pancang liak sanak. Layang awak tadi, ah, ndak ado jadi naiak kini doh. Beko bantuak naiak ndak sanak. Angin agak kurang. Caliak ah suasana awak ko liak. Samo tu jan lupo sanak subscribe channel awak sanak. Ah, dukung taruih supayo awak terus semangat mambuek video sanak. Untuk layang-layang nan masuak ka final, tolong dibawa ka meja teknis ya. Jangan lupa subscribe.